الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد أم القاعدة أنجي أصل سيزده بين أصول أهل السنة والجماعة قوتي عندك قرآن أخفتنا خود تعالى أو نمخلوقة وچناب مروف السنية ضعيف ولاواز بيتن بلكي بيتن بيشتن قرآن نمخلوقة وأخفتنا خودية ويش خودي جدانين قرآن بلكي يب خودي وگرداية چونكي صفة رب العالمين يتقل خودي نكو أو شوي وبوينة و چه تشتكش قرآن مخلوق نينه وهم هاتين جاشنا بريم وتي وإياك ومناظرة من أحدث وتندى نسخة هاتي من أخذل فيه. هشيار بي مناظرة وان كسا نكي جدال ومناقشة قال وان كسا نكي أو كست وكو بابت تشتني إينا إينا داري. چونكي أباكو صحابي وتابعي السر شوي أمشين بجين صدر الأول يدس بيك السر شوي عقيدة أهل السنة والجماعة. قرآن دا السر سي بناخايا آوايا سي نقطة جلك جرنك يا أولي أفيا القرآن كلام الله. قرآن أخفتنا خديا دليل بيتشيا رب العالمين قلت وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله. الفيديو بحث قرآن يعني. وقرآن وصف كرب كلام قلت به حتى يسمع كلام الله. حتى قل أخفتنا خديت بيتن. بجن جارك يكش أشعري تقول طلبي خو بنفيسه ونسخ كي أو قرآن از برد بوتا بيجم تو ده نسخ كي و ده نویسی سر کتاب خو جدا. حتى جاشتيا أو آيات وقت رب العالمين بشنو وكلم الله موسى تكليما. إناوي قلت تو تشيكا وكلم الله موسى تكليما. أجر تقول وكلم الله يعني الله مفعول به مقدمة موسى فعل يعني موسى اتقال خدا آخفت. وأصل آيات چی؟ آيات چه وقت تخواندن؟ وكلم الله موسى تكليما يعني خدا اتقال موسى آخفت. قلت هو صبن بيسا في حركة بقورة دا نأيتا قلتن كو خدا ي آخفتي آنجي آخفتنا هاي. إن أف طلبت نفسي غيرته وينجر. قلت سيدا أجل من أو نفسي تماما. بس از چل في آيات كم؟ ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه. شو في كم؟ وكلمه ربه وربي اتقال أخفتي دل فيلي شو حركة قرم. إذن جل آيات التاي دليل كو قرآن أخفنا خديع نمخلوقة كلامه كلام رب العالمين. أبا قاعدة كي آنشي هم بيش نقطة كي ش عقيدة أهل السنة والجماعة در بالي قرآن ده. نقطة دوم أبي أنه منزل من عند الله. قرآن يهات يخارج دف خده وجل دليل سلفي چنده هي وكي رب العالمين قوتي نزل به الروح الأمين. يعني يا إنا خالي أف قرآن هنتكي روح الأمين دف رب العالمين. هر وصل خده يقول قل نزله روح القدس. يا إنا خالي كي جبريل عليه السلام بواسطة جبريل هات يا خالي. هر وصل رب العالمين قلت إنا أنزلناه في ليلة القدر. يعني ما يا إنا يا خالي. هر وصل رب العالمين قلت تنزيل. أبا تنزيلك يعني أو يهات يا خالي صفته كده يعني يهات يا خالي. أبا جي كش نقطة جرنجة تعقيد أهل السنة والجماعة ده. هل وصل نقطة سي أبا منه بدأ وإليه يعود. قرآن يش خده دست بكري يعني أف أخفتنا هني أول جار خده بي أخفتي ودماهي كي دزفري تدفوي فشي. مقصد بي دماهي كي كنجية طبعا وقت كده قيامت رابطا. قرآن هميش نف لا پرت مصحف دي اتراكرن هر دي بو خود تعالى زفري تفا سبحانه وتعالى. إذن فيريم أفسي قاعدة تنت جرنجن. قلت. ومن قال باللفظ ومن قال باللفظ got her kesekî bêjtin lef Quran lefzî bil lefzî bil Quranî mexlûqun gotî eve jî mirovekî mubtedi e. Çi mena lefzî bil Quranî mexlûqun? Yanî ew dibêjin lefzî bil Quranî mexlûq yanî wextê ez Quranê dixwînim ev xwendina min bo Quranê mexlûq e. Ev axiftineke Rast e, medmûnê wê rast e. Bes ev gotine bîd'e ye û herwesa ev kesê hedê bîte ji mirovên mubtedi' çunkî muxalifa selefêt ummetê kir. Ev e wekî vê çendê ye wextê ku tu dibêjî Quran sûretê Fatîhe ji Quranê ne mexlûq e. Bo çi Fatîhe bi tenê? Yan jî tu bêjî sûretê Beqere ji Quranê ne mexlûq e. Bo çi Beqere bi tenê? Quran bi hemî ve ne mexlûq e. Vija wextê tu dibêjî axiftina min an jî xwendina min bo Quranê mexlûq e, ev e gotineka bi xîlafî ya selef e. Hema tu bi xwe mexlûq î. Mirov bi xwe mexlûq e. Vija axiftina te mexlûq e, tu mexlûq î, kiryarê te mexlûq in, ev e hemî peyve mexlûq e. Wextê tu vê peyva henê bi kar tînî, ev e te tiştekî di Quranê de bi kar îna, bi xîlafî wê eva selefê di vê ummetê ser çûn. ومن قال باللفظ وغيره ومن وقف فيه و herwesa eve jî yê xelet e û ne eqîda ehl sunne wel cemae ye, ew ê di Quranê de pirawestîtin. Feqale bêjît la edrî mexlûqun ew leyse bimexlûq ve innema huwe kelamullah. Çi bêjtin? Bêjtin Quran axiftina Xwedê ye. Bes ez nizanim ka mexlûq e an ne mexlûq e. Ez dê rawestim vê meselehe de. Gotî ev ê wisa jî ji mubtedia ye. Ev ê wisa jî ez hindek rîwayeta de hatî Îmamê Ehmed bêşte ev kesê ye cehemî ye. El vêrê bûte kinrek çend cûrek. Ya yekê me ye hey dibêjin Quran mexlûq e. Ev e new'ê yekê. Dibêjin Quran mexlûq e. Ev e ji mirovên mubtedia. Yê duwê Ew e dibêjtin Quran lefzî bil Quranî mexlûqun yanî xwendina min ew e ez xwînim bo Quranê mexlûq e ev e jî dibîte mirovekî mubtedi'. Her wesa cûrê sê ev e tu rawestîtin bêjtin ez nizanim ka mexlûq e an ne mexlûq e. Ev ê hejî her gotî fehaza sahîbu bîd'etîn got ev e xwedan bîd'e ye mîslu men qale huwe mexlûqun. Gotî ev e wek kî wî ye yê bêjtin Quran mexlûq e. Ew ê bêt Quran mexlûq e ka yê çawa ye? Got ev e jî nefsî wî ye. Ve înnema huwe kelamullah Quran axiftina Xwedê ye. Yanî sîfeteke li dev Xwedê deng û herf yê ji Rebbil Alemîn derkeftî yanî wî yê digotî leyse bimexlûq ne mexlûq e. Taban yekemîn car ev fitne henê rî day ku belave bûy kî belavkirina wê rabû? Xelîfe Me'mûn Xelîfe Me'mûn bi belavkirina vê fitna henê rabû û gotî Quran mexlûq e. Yanî Xwedêya gotiye çê be a çê bûy. Û vêca ev fitna henê nav ummetê de belave bû piştî wî Mu'tesim hat wextê bine cih bûy fitne belave kir. Wathiq bi dîf wî re hat ev fitna henê belave kir. Yê bi dîv de Mutewekkil hat. Ev fitneha du sala li destpêka xîlafeta wî berdewam bû piştî hingî zivirî bo çi? Bo mezhebê Ehl-i Sunne wel Cemae sala 234 ê hicrî gotî kes êdî vê fitneha nê neaxivîtin. Xelas, minaqişe li ser babetê Quranê neyête kirin ka mexlûq an ne mexlûq e. Û di vê fetre henê de ev fitne henê wextê rî day gelek mişkîle bo bisilmana çêbûn. Musîbetên mezin hatine rêka bisilmana de. Û gelek ji fuqeha û ulema û muheddisê di vê ummetê hatine kuştin, hatine tezîbdan, belkî gelek ji wan revîn. Revîn ji vê fitne henê ya mezin. Îmamê Ehmed yekî ji wan meşhûrtirîn kesa bû ku vê fitna henê xwe ragirtî û berdewamî dayê û tehemila tezîbê û eşkencedanê kirî û gotî Quran axiftina Xwedê em tenazulê jê nakeyn. Axiftina Rebbil Alemîn e. Hebûn ji ulema hatine kuştin wekî Buweytî yê talebê Îmamê Şafiî û gelek ji ulema revîn jî her wekî Şafiî bi xwe. Çîtin ji vê fitna henê derdikevîtin û namîntin bi dînê xwe direvîtin. Ebeden negot Quran mexlûq e û tenazil nekir. Taban ew kesê bêt Quran mexlûq e bo çi em wisan dest ser rastîn ma hinda mezin e? Belê. Ew kesê bêt Quran mexlûq e selefê di vê umetê ulemayê selefa hemî têkdeng in ku ev kesê ye kafir e. Yanî ew kesê bêjîten Quran mexlûq e, eve kafir e, nivêj li pişt nayête kirin. Wekî Ebdullahê kurê Îmamê Ehmed dibêjtin, Biştin min pisyara babê xwe kir û min jê golê bûbû, ewî ev axiftina henê digot. Gotî, Men qale el-Qur'anu mexlûqun fehuwe indena kafirun. Ew kesê bêjtin Quran mexlûq e, Xwedê ya gotiye çê ba çê bû ya çê kiriye, got evel def me kafir e. Evel def me kafir e. Çunkî Quran sîfetekê Xwedê ye tu yê jê vedikeyî, tu yê tu yê atil dikeyî vê sîfetê henê. Lewma jî ya giring e ev eqîde hel def te hebî, taybetî ew sê nuqteyên me gotî eqîde Ehl-u Sunne wel Cemaet tu li ser ava key. Quran axiftina Xwedê ye, ya ji dev Xwedê hatiye xar, ji dev Xwedê ya dest pê kirî û careka dî dê zivirî te ve bo dev Rebbil Alemîn ve Subhanehu we Teala. Welhamdulillahî Rebbil Alemîn.